Étymologie Avec Jean-Charles Pamphile. Étymologie. Ezote Savsa. Étymologie avec Avec Jean-Charles Pamphile. Ezote Savsa. Sur les tonnes de Balbaoual, faut écouter Jean-Charles Pamphile. Moins déchiré faut que moins. Grand mangol faut que piment. Gargou c'est faut que monsieur ah oui. Gargou c'est faut que madame là. Ceux des générations qui nous ont précédés connaissaient bien ces expressions du créole martiniquais. Oh, je me garde bien de vous les traduire. Sachez tout simplement que toutes ces expressions ont un rapport avec la braguette. Je vous entends d'ici me reprocher de ne citer que l'étymologie des mots créoles martiniquais. Croyez-moi, ce n'est pas par pur chauvinisme que j'agis de la sorte. C'est tout simplement parce que les Guadeloupéens, Guyanais, Dominicains, Saint-Luciens, Haïtiens que j'interroge connaissent bien des mots ou expressions en créole, mais ils ignorent totalement leurs origines. Des mots ou expressions que mes oreilles n'avaient jamais entendus, je puis vous l'assurer. Peut-être ne suis-je jamais tombé sur les bonnes personnes, allez nous savoir. À ce jour, je n'ai eu qu'un mot à expliquer du créole guadeloupéen wassou et une expression que j'ai expliquée sur Télé Antilles, kounya maman. En tout cas, ne voulons pas écorcher les mots du créole guadeloupéen, haïtien, dominicain, saint-lucien, guyanais. Je m'abstiens de donner une quelconque explication de ceux qui m'ont été donnés. Les mots qui m'ont été donnés, ils s'entendent. Alors, venons-en à notre mot du jour qui est fouque. Certainement, vous vous demandez pourquoi je cherche à déterrer un mot qui a été enfoui sous terre avec les dernières personnes à l'avoir employé. Eh bien, détrompez-vous. Fouque est loin de faire partie des mots que l'on dit mort. Tenez, s'il vous était demandé de traduire ce mot en français, il est à parier que vous le traduiriez par braguette. Attention, il ne serait pas faux de le traduire de la sorte, puisqu'il a depuis longtemps été adopté par l'Académie française. Eh bien, comme le disait le romancier, essayiste et dramaturge Henri de Monterland, les femmes tâtent leur chignon comme les hommes tâtent leur braguette. Il est bon de citer ce brave Monterland, mais que vous dites braguette ou fouque, vous désignez une partie bien précise d'un pantalon. Mais d'où vient le mot fouque à proprement parler? Eh bien, vous serez étonné de savoir que ce mot est à la fois employé par les couturiers et les agriculteurs. Qu'est-ce à dire? Agriculteurs et couturiers utilisent le même mot, mais la prononciation et l'usage diffèrent totalement. La tournure créole de fouque ne vous révèle en rien son origine. S'il vous l'était demandé, je veux dire, son origine, il est à parier que nombre d'entre vous caillerait. Oh, un grand nombre d'entre vous demeurerait interloqué pour un réglage plus correct de langage. Aussi étrange que cela puisse vous paraître, fouque vient directement du mot fourche. Sa prononciation a été détournée et a définitivement pris la forme qu'on lui connaît aujourd'hui. Voilà pourquoi je vous ai dit que ce mot est utilisé à la fois par les couturiers et les agriculteurs. Attention, les agriculteurs ne disent pas fouque, mais fouche. Dans les deux cas, le R a disparu. Sachant que vous connaissez une fourche en agriculture et surtout l'usage qu'on en fait, point ne m'est besoin de m'y attarder. En revanche, attardons-nous sur l'emploi de ce mot chez les couturiers. Comment est-il entré dans le vocabulaire des couturiers? Eh bien, dans la confection de pantalons, il y a deux fourches. Il y a ce qui est appelé la petite fourche et la grande fourche. La petite fourche constitue l'avant du pantalon et la grande fourche constitue l'arrière du pantalon. Tout comme vous, je me suis demandé, mais pourquoi une telle appellation?
Eh bien, la partie avant et arrière d'un pantalon, de la hanche à l'entrecuisse, est appelée fourche. Pourquoi? Parce qu'elles ont la forme d'une fourche. C'est aussi simple que cela. Cela peut bien s'observer sur toute personne, mais surtout sur une femme calipige. Sans cette forme en fourche, jamais nous ne pourrions déambuler avec aisance en pantalon. Disons franchement que nous marcherions en donnant l'impression d'avoir une envie pressante. C'est donc grâce à la petite fourche avant et à la grande fourche arrière que peuvent se dessiner les formes les plus affriolantes de la jante féminine qui font tant rêver les hommes. Il convient de ne pas confondre la petite fourche et la braguette, même si la braguette est attachée à la petite fourche. Alors, comment sommes-nous arrivés à dire fouque en lieu et place de fourche? Eh bien, parce qu'il se raconte que les premiers couturiers entendaient ce vocable de la bouche des Blancs. Ils disaient fourche, fourche, en lieu et place de fourche. Ceux qui, pour la première fois, ont entendu ce mot, ont réellement cru qu'il s'agissait du mot fourche. Alors, pour ne plus dire fourche au pays, à la manière de ceux qui ont été élevés dans l'Hexagone, il a été trouvé une prononciation plus facile en créole, et cela a donné fouque. Il me paraît difficile à un couturier antillais de dire à un client « Comment auriez-vous souhaité votre fourche, monsieur? Plus longue ou plus courte ?» Allez, ainsi va la vie de nos couturiers aux Antilles. Voilà l'explication de ce mot. Et comme les premiers rayons d'un soleil radieux de carême vous réchauffent le cœur en chassant la rosée de votre chagrin du matin, ainsi le mot fouque, vous qui paraissait si mystérieux, à éclairer la nuit de votre ignorance, faisant de vous un nouvel élève qui saura expliquer à vos arrière-petits-enfants la raison qui a poussé vos aïeuls à dire fouque en lieu et place de fourche ou fouche. À une prochaine fois, pour un autre mot qui vous sera très familier, mais que vous ne soupçonniez pas d'être aussi riche. En attendant ce moment, je vous dis à dans d'autres soleils spéradiés. C'était Étymologie avec Étymologie. Jean-Charles Pamphile. avec Jean-Charles. Étymologie, Ezote savent ça. Jean-Charles Pamphile. Étymologie.